Siema sydd chi, diolch yn fawr am y cwyl am y fideo hwn. Heddiw dyn eisiau I parhau gyda'r arloesiad I darchymfod ffordd I draws cipyntyru ar y llwyfan neu amgylchiad neu'r cefndrafn wedrededd Linux oddi wrth yr codtadiad yn y iaith raglenni Go ac hefyd y llyfrgell ar gyfer y rhyngwyneb Fine I mewn i'r cywisiad ar gyfer y llwyfan neu cefndrafn wedrededd Windows. Felly, rydyn wedi ymgeisio I wneud yr un peth o'r blaen yn yr fideo olaf, ond nid oedd ymwneud llwyddiannus I crynhoi beth a digwyddodd yn yr fideo olaf yn gyntaf rydyn yn ymgeisio I wneud hyn trwy'r defnyddio'r gorchymyn Go Build gyda'r amrywolion ymgylchiad yn y prif llysiynau ec OOS ac hefyd go galliogwyd ac fe daeth ymwneud o hyd o'r negesion gwach ynglyn ar enghraifft rhyw fath o'r OpenEggL na'r oedd ar gael ac wedyn ar ôl hyn rydyn yn ymgeisio I defnyddio yr feddalwedd Docker ac hefyd Fine Cross I wneud yr un peth ond ar ôl mynd sefydlu a llawrythio'r feddalwedd hyn yn llwyddiannus nid oedd ymwneud llwyddiannus I greu yr gwerthydolyn felly yn y fideo hwn rydym mynd I dachwelyd i'r tynysiad gyntaf sef I defnyddio yr gorchymyn Go Build gyda'r amrywolion ymgylchiad. Felly, I atgoffa eich hunain, os rydyn yn rhestru yr gymwysiad o'r llyfrgell gyfredol, dyma'r gymwysiad. Mae gyda ni yr ffeil codtadiad, sef hello_byd.go oedd wedi ei ysgrifennu yn yr iaith raglenni Go, a dyna fe. Felly nawr os ydyn rhedeg trwy enghraifft mewnbynnu ac gorchymyn Go rhedeg dot fel hyn dyma'r beth sy'n digwydd mae'n ysbynnu yr ymwybroddion ar yr terfynach sef Hello Byd, sut ydych chi? Ydy popeth yn iawn ac wedyn mae'n arddangos y ffenestr fan yma'r gyda'r cefndir yn wyn ar y brig ac yn las ar yr gwelod. Felly y ben yw I gyfndyru yr app neu cymwysiad hwn I rhedeg ar y llwyfan Windows. Felly ar gyfer hyn, mae angen I ni I gyfndyru gyda'r gyfndyrydd ec gyda'r llyfrgelloedd genedgol ar cefndrafn wedrededd Windows ac rydyn wedi dod o hyd o rhain enghraifft os rydyn yn symud i'r wedredlen ar ochr chwith ac wedyn yn rhestru yr cymwysiadau union yn y pregell /user /bin // ac wedyn os ydyn yn rhestru y ffeiliau gyda'r patrwm ec fel hyn dyma'r rhain rydyn wedi ei llarchwytho trwy'r rhywlwr pecyn synaptic yn y fideo olaf felly ar y gwrdlen de rydyn gallu rhedeg rhywbeth fel yn y prif llysiynau ar gyfer yr amrywolion amgylchiad ec yn cyfartalu i'r ac wedyn yr penderydd penodedig sef yn enghraifft I686 cysylltnod W64 cysylltnod min gw 32 cysylltnod ec cysylltnod win 32 ac wedyn ar gyfer yr Go OS mae'n
cyfartalu I Windows ac wedyn ar gyfer yr ec go galliogyd. Mae hynny I fod yn wir neu yn cyfartalu I 1 ac wedyn yr yn gallu rhedeg y gorchymyn go ac wedyn adeiladu ac wedyn y dot o hyn. A dyna fe, maen nhw wedi gyflawni. Felly, os yr yna yn rhestru y cymwysiad o'r ffeiliau, felly, dyna ni yr ffeil gwrthedolyn fan yma gyda'r oldoddiad.exe gyda'r sathriad nod amser diwyddarwyd I fod yr amser o dim ond ychydig o munudau yn ôl. Felly mae'r hyn yn arfoddocau roedd yr gwrthedolyn dim ond nawr yn ei rhewyd yn newydd. Felly os ydych yn mynd I rhedeg yr gwrthedolyn hwn gyda'r gorchymyn wain neu gwyn sydd yn galluogi y gwrthedolion Windows I rhedeg I mewn yn y gamgylchiad Linux. Unwaith eto, os ydyn yn alrhedeg yr gorchymyn I adeiladu y gwrthedolyn fan yma. Ac wedyn os ydyn yn rhedeg yr gwrthedolyn gyda'r meddalwedd wain I rhedeg yr gwrthedolyn Windows I mewn yn y amgylchiad Linux. Felly maen nhw wedi syrthio allan o'r cwrs prosiediad. Ond beth oedd y neges gwach? Felly nawr maen nhw'n dweud methwyd I gychwyneddio OpenEggL. Felly, yn ymddengys, mae'r hyn yn eisiau y llyfrgell OpenEggL. Felly, dwi'n dychmygu mae angen I ni i'w fewn sefydlu fe ar y cyfrifiadur hwn. Felly, fan yma, rydyn yn gallu glawitho llyfrgell ar gyfer yr Go ar gyfer yr OpenEggL. Mae angen I ni I rhedeg y gorchymyn fel hwn. Ac wedyn maen nhw'n dweud ar yr cyfundrefnau Ubuntu neu'r rhain seiliedig ar Debian. Mae angen I ni hefyd I fylsefydlu y pecyn libegl1 mesa dev. Felly, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn, sudo ac wedyn rpt cyddfan ac wedyn testyn adweiniadaeth ar gyfer libegl1 cysylltnod mesa dev. Felly maen nhw'n dweud maen nhw wedi sefydlu ar yr cyfundrefn. Felly nawr rydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn Go ac wedyn cerchu ac wedyn namin yw wedyn github.com/go cysylltnod eggl /eggl ac wedyn y rhifyn neu'r trywadigaeth sef enghraifft fi 2.1/eggl ac wedyn dodiad. A dyna ni,
Nawr, os ydyn yn arhedeg a gorchymyn I cipyntaru unwaith eto, a dyna fe. Nawr, os ydyn unwaith eto yn rhedeg a gorchymyn wain, ac wedyn yr gwrthdolyn, nawr, mae'n dweud, mae'n chwilio ar gyfer y dwedygaeth neu rhifyn o'r llyfrgell sydd yn rhifyn fi 3.2 cysylltnod craidd. Felly, ydyn yn gallu llawrytho hwn yn yr un modd fel o'r blaen, sef yr un gorchymyn fan yma o'n ytrach na'r strategaeth fi 2.1, mae'n hyn angen I fod yn 3.2 ac wedyn cysylltnod craidd fel hyn, ac wedyn ydyn yn gallu pwyso ar y botwm dodiad fel hyn. A dyna ni, nawr os ydyn unwaith eto yn arhedeg a gorchymyn yw cipyntaru fel hyn, ac wedyn unwaith eto I rhedeg a gorchymyn gwyn gyda'r gwrthdolyn fan yma. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae gyda ni neges gwall arall, unwaith eto. O'r y pwynt hwn, dwi'n meddwl, rydyn ni wedi treulio digon o'r amser yn ymgeisio I draws cipyntaru y cor taddiad ysgrifenwyd imwn yn yr iaith raglenni Go neu Golang ar y llwyfan neu ymgylchiad Linux I gynhyrchu yr gwrthdolyn ar gyfer yr cyfundrefn weithrededd Windows. Rydyn ni wedi arloesi y ddwy modd I wneud hyn, yn gyntaf trwy'r defnyddio yr gorchymyn Go Build gyda'r amniwolion ymgylchiad ac yn ardd trwy defnyddio Docker ac hefyd Fine Cross ac rydyn yn anllwyddiannus yn yr ddwy ohonynt, ond nid ydw I ddim yn siomedig o gwbl oherwydd dwi'n canfod mae'r holl profiad yn hynod o weddfawr ar y dechreuad o'r oedd yr holl gysylltiad hwn yn hollol aloesiedig ac ar ôl wneud yr ymgeisiadau hyn I gynhyrchu yr gwrthdolyn ar gyfer yr cyfundrefn weithrededd Windows oddi wrth y llwyfan Linux, ond I fethu yn y ddwy modd, mae'r hwn yn cymbyddio I gyfyngu fy diwsiadau ynglŷn â pheth I wneud pan ydyn eisiau enghraifft I dechrau rhyw fath o'r taflun go iawn pan ydyn yn rhaglenni yn yr iaith rhaglenni Go neu Golang, sef enghraifft pa fath o'r caledwedd ydyn eisiau os ydyn eisiau I datblygu ar y llwyfan Linux ar gyfer y cyfundrefn weithrededd enghraifft Windows. Dwi'n dychmygu y rheswm ar gyfer y negesion gwall fan yma yw oherwydd yma'r cyfrifiadur hwn yn gymharol yn weddol hen. Dwi'n dychmygu dyma'r rheswm pam nad oedd yr cipyntorwr neu'r Fine Cross yn gallu dod o hyd o'r enghraifft yr llyfrgell ar gyfer yr OpenEGL. Felly, os ydyn eisiau I draws cipyntaru ar gyfer yr cyfundrefn weithrededd Windows ar yr llwyfan Linux, felly mae'r hyn yn arwyddocau efallai mae angen I ni
caradwedd sydd yn angen I fod yn bellach ac nid yn rhy hen. Felly mae gyda ni ambell syniadau I datrys yr gwallau sydd yn arddangos ar y sgrin ar y foment. Ond dwi'n meddwl rydyn wedi treulio digon o amser yn yr ardal hon. Felly dwi'n meddwl mae'n amser I symud ymlaen oherwydd mae y mofyniadau eraill. Dwi'n eisiau yr atebion ar ei gyfer nhw yn glin ar yr iaith rhaglenni Go, ac dwi'n yn eisiau I ateb yr mofyniadau hyn cyn enghraifft I dychwelyd unwaith eto I datrys y trafferthion gyda'r draws cypentyriad o'r cod-taddiad Golang ar y rhifan I mewn yn yr gwrthodolyn ar gyfer yr amgylchiad Windows. Felly, dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach, a hwyl.